Amito anyut lutinowa ma lutino pa mamana ki likwayo mamana ma gitye botwu kany i cawa-ni. Aryo moni pud gitye i yo, ento abinyuto ma gitye kombeddi-ni ka awaco nying jo ma tye i yo-ni bene botwu. Atye ki omera Joseph Otyem ma an alubo kore, atye ki lamera Christine Ange Otyem ma olubo kora, ki kakany watye ki Mary Agot Otim ma obedo latin pa Joseph, ki watye ki Sheila Atim superstar ya ma obedo latin pa Christine Ange Otim, ki watye ki Cindy Okwera. ma pud gitye i yo gini Emmanuel Lubanga kene ma obedo latinna ki latin pa Richard ki I'm sorry wiya owilo watye ki Richard where is he where is Richard acuku pa mama nyinge Richard odoko nyero unfortunately pe tye ka nen kakany so likwaye dong ma tye kobedo eno ma komgi tye aryo. Ki Scarlett Anena Tumusime, meno latin pa Lyelli Margaret Lamono. Scarlett? Yeah, I'm not very good at this. Okay, apwoyo tutwal ma wiya owile dong koni dok wiya po adugu dok. Thank you. Okay, man dong opwoyo ba MC, MC take it up, do some recognition of uh, those who are around, and then we move to the uncle. Ki pak Rwot Yecu, ka nyuto nyut watye i kinwa kany ki Reverend Sisters, Wiye ducu Lubanga marowa. Marowa. An kilwonga ni Roc Langom, Roc Adon. Ma an wakwo wan Julia lamera. Wakwo kede ki jol kare ma jo atony mwaka pyerabicel wiye abiro. An dong atamo ni myero akwo i gang i kin dano. Ci anongo ni kwo i kin ki dano pe twere. Adonyo i prijon. Macalo lukol prijon. Kare ma gidoko ko wadok i prijon. Julia oneno wa Julia lamera. Wan ka gwoko lutino dong tye i prijon. In lukwara, lamera lubo kwara cucut bene. I pyerabiro wiye acel ma cito i dwe me abic, Julia olubo kwara. I dwe me apar olubo kwara. An amego lutinowa ni Waculo ki kare ma dong cogwa oto, waterogi i prison. Opwoyo, pwoyo dong wiye wiye. Prison ni dong odoko lagwokwa weko wa lutino lamera ka Lubanga dong olwongo cwer cwiny muweko lamera oto ka ne cwer cwiny kun lamera kono pud loko bene gwok woko lokwa kwede ci dong ci Lubanga olwongo en amito Lubanga oket en i kabedo me kuc Lubanga oywe kene maber wan ducu watye i yo ka wot an apwoyo tutwal. Oketo ature me lwoko omego.